Pa pa marno Korbuk hangkorni bwrwirok bo. Kwbangma lukurokno uansugo bwrwi hinkhe-no bwsa bwtwi maitwk muitwk hwnwi-no. Phiyaba Korbuk hangkoro nari chetonano rwgwi knockout cricket tournament khlaithani bwrwirokni khaklabo tongmani imang. Chini mangpili-o kasaui phaikha bwrwirokni uansukmung, bwkhani sok hwnmani kokrok. Sak sakno haino hai tei waisa chwrai hai khe kiphilwi uansukmani hai. Kokborok Day ni jorao Korbuk cluster bai Tipramuk cluster ni bisingo Kokborok Day no rwgwi o batailaimung thwngkha Swrang View bai Dolbaksa View. A thaio nukjakha Dolbaksa View kwplai wngmani. Aboni yagulo haino hai Phan Baksa View bai Thansa View thwnglaikha. A thaio nukha Phan Baksa View kwplai wngmani. Patimungo bwrwirokni bwkha chwrai wngwi thwngmani patimungno rwgwi Phan Baksa View ni captain Rangadevi Jamatia sai khna rwkha. O paimani belai kheno tongthokjakkha tei kha swrangkha tei bwskangni jorao bo kwplai wngnai abtwi hai khlaino tei hambai yapharkha Korbuk RD block no bo ahaino. Tini kwplai wnglaha champion ni homan ha. Belai khe borokni view ni bumung twma rwng kha, toss paila. Oh, Phan Thansa borok khe. Tini belai khe tongthok ha, ang chongmaya tini self help group songno omo hai khlaiwi chwngno jora rok ronai hwnwi, block song rokno bo belai khe hambai ma rwo. Chini bwrwi rokno aswk khe bwskango agokmani bagwi chwngno lama kaham no hwnmano chwngno phunukmani bagwi tei bwskango bo tei bo wngnai kho chini final rok tini khe haino chengdro o chwng winner chwngno pailaha, hwnkhe bwskango bo asa khaio chwngno painai aswkno hambai jotono. Patimungni kokno rwgwi Tripuri khorang sibin bo ahaino lukurokno bwrwirokni o knockout cricket tournament no Korbuk Panjiham rwngnokhlao nainani bagwi kobogo. Salo bodol kainwi mwthwngjago, Dipor Khektwtwini soti dam 11 bai Diporni soti dam 1ni jorao o thwngmung mwthwngjago. Chini mani kok Kokborok, obono chini yarwng tei chini langma. O kok bai se chini sinimung. Tini chini chwrairok chini o kokni chatino twi bwskango kasai tongo. Chini o bedek kwtalrok chini kokno warnani tei chini Kokborokni mungno kwrak tei kaham khainani wngbaithung. Tini chini Kokborok salo chwng TTAADC ni wngwi chini Kokborokno teibo kuchuk kasariwi tlangnani swmai tango. Chwng joto hamjago. Kokborok.